En fait, sur la route, ce qui est le plus efficace, c'est quand même les voitures de rallye. Donc, c'est pas un hasard si elles font du rallye. Et comme elles font du rallye, elles dégagent quelque chose de plus qu'une autre voiture. Et c'est là où tu te dis, c'est ça qu'il me faut. Quand j'ai vendu ma Delta, la personne qui l'a achetée monte au volant. Il venait juste d'acheter une Audi R8 la veille. Il monte dans la Delta. Évidemment, une Delta, c'est moins puissant qu'une Audi R8. Il monte dans la Delta, il me dit, ah ouais, ah ouais, d'accord. On sait pourquoi c'est une voiture si mythique. Il y a un truc, et c'est moins puissant, c'est sûr.